La promulgate kete kaman ham so ordar avete ilitum procession ke damji meeting ke damji aphan पुलिस के नामे मैजिस्ट्रेट के नामे ऑर्डर का हुकुम चौहान अकाम अवे नामे तुम किन्हीं में सिलो लगे लासी इले तुम नॉन ला मीटिंग के तन पेन इले तुम प्रोसेसन दामजी लगे पुलिस तुम नखान दून ए इले तुम रोन के चिदान पुसिपु बोंगलो रोन लो पुलोtan te abe ini doji isi ke akaprek latung ambong si cedanji ante to election council election vote counting arnita neli pulo ilitum election APHLC tum ke rem ke ba congress tum ke rem ke lage BJP leke hai kali lage Bomali pen bihari si ke hai usi ile tum pu etle la pen asap tang si dan tekroy dun etle la salam pangge la si hala AJP tum he huita ile tum hanang ke hang ile nang son kan ya hokalam ni ye tek jana pot itum dakdora pet nang pusi dai pu ante non ile tum ron nang ile lo ante itum chini nang po itum ahotur kopima Komat abirudhe si kecedan nangi ma, kecedan nangi ke kece abirudhe apaan si kecedan nangi. Jom si kece abirudhe apaan kecedan dera parti ne parti ke pura BJP long rabdun long pulo tangte lake kece apaan ke rabdun lo. Kece atum ke repik lapot si kere tahan atum ke demokrasi alam Cini pemik. La pos kiri, la kiri apa sih? HASDC होता CPIML को आमेन NC के चेतुम चेदान la pen hala tu aning ke hang ke cipe pleng dia pan ke long le na ke cirai tu long dia pan ke ASDC long dodun lo hala tu ke chietum Bangladesh pen ke wang ke chietum Jaisalmer ke Bangladesh la pen Bengal pen ke wang akicir tu la pen Porak Valley pen ha Kachar pin ni pen ke wang kecir tu la tu bang ASDC tu long dodun lo la pen ASDC tu haruk resir kebra proxir kebra po aningkan April CR ni MOU cetok hala MOU cetok along la Bangladesh pen ke wang Bongo Senato alang litum ilitum along lena ke cerai dun long dia pan halada paragraph 3A putok dun si o pujahadak tok dun si hala o pualong ili long leke ke cia tum ta cerai long pusi hadak impu ang la pen non na cerai dun dan let la long le cerai dun long pu arona teng pen impu an tang jet apike la CPIML long ke do kecil tu lupen jutsu kam klaim dun si ke ASDC yang bong un an pakai bohong lo ASDC pan pijut kok lo atema orthosastro long ke top do nang tu jom apan le ening tu nang di pulote enon en ra akan tang det lo te barpik non kudu hala da ketok do orthosastro lo la so teng si alam itu ASDC pan pipuk lo la pen paperem thor lo non ASDC tu neli mata ASDC pan se ning ke dok abang lo seta non ke ning dok ok po seta do do ta ale we tu net non ke la poksi non Komat lo ante, komat along hala bang sot ke ASDC along si arlo pen dodun lo la so kecil tu. Amit hang aning ke hang akam kaki klaim pegi apa. Anke non ke komat along lo la so kecil tu ke dodun la so kecil tu ke dodun ke non ke BJP lo. La pen ada ka tu ke kongres lo da dodun di dodun. Ante Jaisalmer ke BJP along lo la Bongo Senatum anke
Anda BJP ke alang litum reo kadi, ama si alang litum bongko sena parti ne tum ke pupupe na tu. Alang litum ke krong ke BJP ne tum ke RSS tu dia krong. Sedalang litum RSS takali BJP takali. La bangso bongko sena tu. La tum aninger lo ke bongko sena Karbiang lo la pen North East asaman talo laan ke bonggo bumi pinjong dia nang di pusi halatum kacit tong pentado. Lapot si nonjong si Karbi inglong radatu beng BJP long yong si tiradun rong pulatang lake bonggo sena pan kape hai akam si klem dun rong bonggo sena sakor ke plang dun dia lage bonggo sena lo lahelu bonggo sena lo hala kece bongalia tu army je plang dun dia military je plang dun dia kaperem ji ke mar phano lage inglong rat pan si perempo ke endi ga inglong rat pan kaperem ji ke pana hogya pan ke en ji ke mata tu pan lo karbia tu pan BJP ben election ke tur akar pia tu pan si enpo la pen private adu hala dak BJP karbi chakali hala tu pan si bewo harpo enpo angke mo karbiang long so si cerai bom ko non ke deputy chairman nan long dot etno la pen ke long riket ta bang te long etno non ke kapijun akam non ke claim ya bang ke MLE ta karbia tum ke inut mahini si hai unjoti athema adam litum non la sikhidun kapipokdang a area an la long riket Hauraghat, Kopli, Bokajan, lai hui an kecerai tip yapan non representation of people act pudo halat daksi ketok do their six schedule are look at tribal atum si tur jok long nangji ko hada ketok do non hala bang so allo bang lar pak ko kilar kita non jong si MP election BJP tum hai rong lo pulatang te hala lar bek po sita BJP tum hai he pulatang lar le deti ange jong si BJP tum hai ra nili tum idun bang hini si APHLC la pen regional party atum chok pulatang te nili tum che dandun badret nang po ange jong si ili tum IMP ge BJP pulatang alam li che dandun hai hello che dandun hai lo che kroy dun det nang po ang atema bang bonggo senatum reo la apram arlo ke tuatum la penke arlo ke tuatum hanke ari kokreil hala heinous crime to a ron pape do kokpensi ari kokreil hala MOS along ke do heinous crime bodo heinous crime mane heri me hijim me la son akahe no akam ke claim tu bodo alam itu ke amen ke dodun ke mato la ke itu mo forensic beta dolo la pen hala surjorong part dolo neli ke sini atenge la pen anut ka prek adola hala tumangko la pen kedak itu chot kali ha biar tialo agrama mata dolo la tum ke election hai sita assembly long tame parliament long tame council long ta la tum ke laming je dandun hai hel inglonga so phan kapi jo akama bangke lam che dandun hai hel setahara kecil tu man long lip tinang kita hojat po bangke che dandun hai ji hada bangke sakori ta pi ekani po bang hada tum che dandun hai ji parlin parlo per attack pe klang pri po autonomous state pupini ni ningje po angke hada autonomous state Allah kaselam Allah bangke ko pini hada piludun jo le po lagi inglonga rata tu phan akan nahok aron pinjong pudet son claim ji la si non aron kacetan ke itum la cicini nangi ko masih itu mahotur rumah BJP along ke do ang ke la ke bonggo sena apan ke rap do na tum sai selo amun nile karbi sita la ke bonggo sena atum akan didet do la le ning do petno jong si hala tumpan bot ki pilo pulatante karbia tumpan panuksan nang panahok nang bibir nang kuti bot ki pidon ke plang net ko la aning ye sini lam gam ton lo ka dong